Akka t-id-nniɣ, attaya lḥaǧa ur ttwaliɣ ara, meɛna ad teddu. Atta lḥaǧa bɣiɣ-tt, meɛna attaya ad teddu, ur ttwaliɣ ara. Ulac même pas un signe akka, ata belli akka ad lḥuɣ mi nekkini, umneɣ yis ara teddu. Ad ttṛaǧuɣ lḥaǧa s ṭṭmana. Ay d-iwali walbeɛḍ, ay d-yini, acu akka i tferḥeḍ, tettṛaǧuḍ lḥaǧa am akken teṭṭfeḍ-tt-id, meɛna ulac-itt. Zemren imdanen ad k-inin, keččini tselbeḍ, keččini thebleḍ. Meɛna axaṭer tesɛiḍ ṭṭmana, axaṭer tesɛiḍ asirem, axaṭer tettṛaǧuḍ. Axaṭer tettṛaǧuḍ, tesɛiḍ la confiance, ayen imi qqaren, tḍemneḍ lḥaǧa-nni, tesɛiḍ une confiance. D ṭṭmana. Alors, ukan ad nmuqel la Bible, Iɛebraniyen, tessnem-tt akk ahat tseddart-agi-nni? La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Liman d asirem, liman d acu-t? Liman d asirem n wayen akkenni, di lecɣal-nni, c'est-à-dire, c'est une ferme assurance, ccɣel d ṭṭmana ireṣṣan. Liman d acu-t? D ṭṭmana ireṣṣan n wayen akkenni, lḥaǧa-nni nessaram. Rnu d asbeggen n wayen akken ur nwala ara, n wayen akken ur neẓra ara. C'est-à-dire lḥaǧa-nni ad tt-id-sbeggneḍ. Di Ruma 5:5 iqqar-d: Or l'espérance ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Asirem ur yettxibi ara, asirem ur yeskiddib ara, axaṭer leḥmala n Sidi Ṛebbi temmar-d deg wulawen-nneɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ma wen-d-heddreɣ ɣef usirem, wagi d asirem di Yasuɛ Lmasiḥ, d asirem igenwan, d asirem umasiḥi. Xaṭer illa usirem i ddunit-agi d amenni, ayen imi qqaren amenni. Amenni akked usirem mačči kif kif. Ttmenniɣ. Ttmenniɣ ad iliɣ d ajenyur, ttmenniɣ ad iliɣ d ṭṭbib, ttmenniɣ ad iliɣ d win inehṛen takeṛṛust, d amenni. Des fois nettmenni leḥwayeǧ impossible ad d-ḍrunt, meɛna asirem di Yasuɛ Lmasiḥ, liman-agi nesɛa di Yasuɛ Lmasiḥ, asirem-agi nesɛa di Yasuɛ Lmasiḥ, d ṭṭmana belli kayen akken i nettraǧu ataya ad d-iteddu. Iqqar-as nnbi Irmiya, ayen imi qqaren taktabt Asḥissef n Irmiya, ameǧǧed n Irmiya. Taktabt nnan-d akken Irmiya yettru, zeɛma ayɣer Irmiya yettru? Di Tira Iqedsen, ma nɣer di Lɛehd Aqdim, ad naf At Isṛayil hedren-asen-d nnabiwat, nnan-asen comme quoi, imi ur tettaɣem ara awal i Ṛebbi, ad truḥem d imerhan ɣer Babilun. Ataya ad d-itteddu ugellid Nabukadnitsar, ad ken-yawi akk d imerhan, axaṭer ur tettaɣem ara awal. Meɛna nitni ur yuminen ara. Asmi d-iwweḍ lweqt-nni, acu yeḍran? Hudden akk tamdint iqedsen, wwin akk iqbucen-nni n lfeṭṭa n ddheb yellan deg ufakan Umeɣlal, wwin akk lijan-nni d imerhan, après uɣalen-d wwin akk tiwaculin, ǧǧan-d kan imeɛdar, imɣaren, agad ur nezmir ara, ǧǧan-ten-id. Umbeɛd teqqim-d temdint n Urcalim, ɣlin akk leswar-is, terɣa akk, rɣant akk tewwura-nnes, yerɣa kullec. Umbeɛd Irmiya, yedda ara isem-is ar Babilun, axaṭer irwel ar Maṣer, asmi d-yuɣal yufa-d lḥala terɣa akk. Ileḥḥu akka kullec iɣli. Ddexxan ad d-ittali partout. Après, ikumaṣi yettmeǧǧid ar yettru. Ma twaliḍ akkenni, ad s-tiniḍ tamdint-agi d lmuḥal ad tuɣal ad tbedd ɣef iḍarren-is. Ma twaliḍ akkenni, ad s-tiniḍ tamdint-agi d lmuḥal ad d-yuɣal wegdud-is ar dinna, ad iɛic, ad isɛu agellid, ad yuɣal, ad isɛu tilelli-ines. D ayagi nettɛici nekkni ass-agi, neɣ xaṭi? Aql-aɣ i Babilun. Bon, meɛna nekkni tamurt-nneɣ attan deg igenwan. Alors, Irmiya, mi yettwali akkenni, ikumaṣi yettmeǧǧid, yettru. Lukan ad teɣrem ɣer Lamentation de Jérémie, neɣ Asḥissef n Irmiya, ad twalim amek vraiment i d-iɛac yiwen n leḥzen d ameqqran. D'ailleurs, Irmiya, amek i s-qqaren? Qqaren-as s taɛrabt النبي الباكي, le prophète déprimé. C'est un prophète déprimé, gma ad ikker d imeṭṭi. Yettru ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi. Meɛna di Irmiya, neɣ di Lamentation, Asḥissef n Irmiya 3:21, Ma tebɣam ad t-id-nɣer, ruḥet ar Lɛehd Aqdim, ar tektabt n Irmiya, zdat-s kan yella i meqqren asḥissef n Irmiya. Ixef wis 3, taseddart 21. Ad nkumaṣi taseddart 21. Neɣ nezmer uqbel. Bon, 21 yeqqar: Atan wayen i d-ttɛawadeɣ deg wul-iw, ayen i d-ittarran asirem. Atan ayen i d-ttɛawadeɣ deg wul-iw. Atan ayen i d-ttɛawadeɣ deg ixemmimen-iw, deg wul-iw. Ayen ttarguɣ, ayen heddreɣ, ayen i d-ittarran asirem. Atan wayen i d-ttɛawadeɣ deg wul-iw, ayen i yi-d-ittarran acu? Asirem. Ala, ṛṛeḥma n Umeɣlal ur tennegr ara. Ala, Akka i d-izayed usawen. Lukan mačči d netta. Ini-as ala ṛṛeḥma n Umeɣlal. Ẓram ayɣer neḥwaǧ asirem-agi-nni neɣ ad? Aql-aɣ ass-agi di ddunit, kullec yegrareb am Urcalim, am temdint n Urcalim, kif kif, kullec yeɣli. Aniɣer tmuqleḍ, ad twaliḍ axrib, ad twaliḍ ad d-tali ddexxan, kullec yerɣa, kullec yenger. Ma nettmuqul ar imdanen, des fois ad leḥḥun ur ẓran ara même pas anda i llan. Tikwal ad telḥuḍ deg trottoir, ad d-ileḥḥu walbeɛḍ, lukan ad tbeddeḍ akkagi kan ur tettwexxireḍ ara, ad d-ikcem deg-k. Lɛibad ur ẓran ara anda teddun. Lɛibad ttxemmimen ɣef, ttxemmimen ur xellṣen ara tifakturin, ttxemmimen ad d-rebḥen iṣurdiyen, ttxemmimen iqwa le divorce, teqwa lmut, iqwa le cancer, iqwa tenger akk lḥala, lehlakat. Lɛibad akk désespoir, ad ttɛicen di le désespoir. Llan même agad d imerkantiyen imeqqranen, d nitni i yettezwirin ttsuicidin. Ayɣer? Xaṭer sɛan kullec, tellement sɛan kullec, ulac acu ten-ixuṣṣen, après ttsuicidin. Dayen, yeẓra kullec, iwala kullec, yeɛreḍ kullec, yečča ayen i s-yehwan, yewweḍ-it. Umbeɛd, ulac. Qqar-ak, ddunit-agi ur tesɛi ara lbenna, umbeɛd ttsuicidin. Ayɣer? Ixuṣṣ-iten Ṛebbi tudert-nsen. Axaṭer asirem-nni-nsen d asirem n lekdeb. Rran-t deg idrimen, rran-t di ddunit, mačči di Yasuɛ Lmasiḥ. Llan même agad rran asirem-nsen di Ṛebbi n lekdeb, armi acu xeddmen? Ilaq ad yenɣ, ilaq bac akken ad s-yeɛǧeb i Ṛebbi, bac ad iṛuḥ ar lǧennet. D asirem n lekdeb. Meɛna asirem n ṣṣeḥ atan di Yasuɛ Lmasiḥ. Ayɣer neḥwaǧ asirem-agi-ni? Axaṭer ddunit-agi akk attan d négatif, ayen akk iṭerrun d ayen n diri. Imdanen akk akka d-nenna ur sɛan ara iswi i tudert-nsen. D Ifizyan ixef wis 2, 12 yeqqar: "Zik-nni tellam d iberraniyen." Tecfam, ncennu: "Zik lliɣ d aberrani, d aɛdaw n Sidi Rebbi." Alors wagi d taseddart-agi n Ifizyan. Zik tellam d iberraniyen, d aɛdawen n Rebbi, isem-is, ur tettekkim ara di Isṛayil, d iberraniyen ɣef lemɛahdat n Sidi Rebbi, ur tesɛam ara lemɛahda, ur tesɛam ara asirem, ur tesɛam ara Rebbi. Nekni zi Leqbayel neqqar mebla Rebbi, nɣil yelha ara, netta kini yiwen xemma kan mebla Rebbi ma ruḥet. Nekni neqqar-it négativement. Meɛna c'est vrai, mebla Rebbi ma xedmeɣ ccɣel-agi, mebla Rebbi ur ttruḥuɣ ara ar dihin, mebla Rebbi ur xeddmeɣ ara, ilaq ad t-neqqar du côté positif. Ma ulac Rebbi yid-i, ma ur yi-d-ifki ara Rebbi l'accord, ur xeddmeɣ ara ccɣel-agi-ni. Alors yeqqar-as: zik tellam d iberraniyen, tbeɛdem ɣef Rebbi, zik tellam d iberraniyen, ur tesɛam ara les promesses neɣ lewɛadi-nni i yewɛed Sidi Rebbi, daymi ttruḥum.